banget bro, buat yakin hari ini. Jos, oke. Mantap. Kaget bro. Nah. Balungan bro. Manik bro, manik bro. Edan bro, luar biasa, mantap. Amis wae kok aja ya. Juara pro sing mancingnya bro. Mancingnya pro banget iki bro yakin. Belum dapat nilem bro. Nilem bro, mantap. Oke, ini bro buat dari di atas sana itu. Nilem, kayak aman kan? Arusnya deras bro, jadi kita mancingnya juga harus jeli. Aduh, dibawa ke dalam. Terus bola. Bentar bro, wader nih. Babon banget bro, udah ada sungutnya tuh, apa? Kumisnya juga udah ada itu. Mantap. Oh, satu ibu jari udah babon. Wadain di mana tuh teman-teman? Bentar kok, gede banget ya. Mantap. Wih bro, Alhamdulillah bro, saya kebagian nilem bro. Jangan ikannya pelayon bro. Maku pelayon. Mantap, geet, tuh ya bagian geet lah. Tuh, ikannya pada lari-lari. Mantap tuh, gendut-gendut banget. Aduh, mami wako ya dia. Kayaknya sih nilem kayaknya.
kayaknya. Wah, water jeret. Water, bro. Mantap. Ya Allah, suket teh. Suket aja nang kono yang yo. Nila, bro. Anakan nila. Oke. Mantap. Uceng, bro. Uceng pun ikut naik nih. Mantap. Uceng. Oke, lanjut. Komplit, bro. Ada uceng, ada wader, ada nilem. Uceng, bro. Mantap. Bro Aris mancing yakin semua. Belajar gitu. Belajar dari kegagalannya. Oh, bro. Kacor. Wih, can ya. Uceng. Ye man, uceng maning man. Ya Allah, ye sang lagi. Uceng, bro. Tanggapnya orang panen gitu. Iya, gede panen. Uceng lagi, bro. Iya. Uceng sampai sekilo dewek. Tap.